Weather we're having. Tegelikult on lõunapaus juba. Aga ma ei filmin vahepeal midagi. Täna ma ütlesin, et ma keskendun rohkem töö tegemisele. Või noh, nagu veel rohkem. Kuule, aga ma jätkan oma tööpäevaga nüüd. Teeme täna vähe talvise, lumise fotoshooti linnas. Kiire! Kaua ei saa olla, sest lund sajab ja kaamera ei ole vee kindel. Aga ma üritan kaistu seda nii palju kui ma saan. Teeme ühe katsetuspildi. Okei, teeme siit ühe pildi. Nice! Jääkülmur. Väike fotovoolk päästab alati blogi ära. Kas pole nii? Siin on üks ilus puss. See väärib küll pilti. Nois. Päris hullult saab siin. Mul on suht hästi käed kaamera peal. Praegu. Lähme Rüütli tänavalt Vabaduse platsile. Või Raekoja platsile. Ma isegi ei vaata neid pilte praegu, mis ma teen, sest muidu kaamera saab lund täis. Oh, see on isegi natuke huvitav.
autos jalad puhtaks, klopsime ilusti. Olge mõnusad, näeme nüüd homme. Ja tšau!